Tere ka minu poolt. Ma tervitan ka peale siin saalis viibijaid online kuulajaid, sest ma kuulsin, neid on päris palju üle 100. Tore, et te olete meiega jätkuvalt. Minu ettekanne siis keskendub kahele teemale, et tegelikult üleeilsene ma teadsin, et ma täna võtan siin sõna, milleks õpetajale digitaalne arengumapp, aga üleeile selgus, et siia lisandub ka alternatiivne võimalus enese täiendamiseks e-twinningus teemana ja püüdsin siis need oma vahel siis seostada, kuna üks ettekandja ei saanud tulla. Ise olen siis üle 10 aasta tegelenud siis e-õppega ja IKT vahenditega kasutamisega õppetöös. Olen välja töötanud ka õppiva tiigri ja siis tuleviku õpetaja koolitusprogrammi olen selles meeskonnas olnud ja ka õpetajate haridustehnoloogiliste pädevuste töörühmas. Et tunnen juba natukene selles vallast natukene isegi fossiilina. Ja ise töötan siis Pärnumaa Kutsehariduskeskuses arenguosakonna juhatajana ja minu teemaks on ka õpetajate koolitamine, nõustamine, õppekavade arendus ja siis lisaks veel muud tegevused. Ja kui ma seda ettekannet hakkasin koostama, siis ma keskendusin sellele, mis võrgustik võrgutab seminari lehel oli siis väljas, et kuidas toetada õpetajate professionaalset arengut ja millised on õpetaja ja õppejõu enesetäiendamise võimalused tulevikus just. Milliseid alternatiivseid lähenemisi võiksid koolid traditsioonilise täiendkoolituse kõrval veel kaaluda. Et seda ettekannet tehes ma keskendusin siis sellele kahele küsimusele, põhimõtteliselt kolmele küsimusele. Meil oli ka omal koolis kunagi seminar õpetajatele, et professionaalne õpetaja ja õpetaja professionaalne areng. Ja siis, kui ma hakkasin seal ettekannet koostama, siis ma mõtlesin, et ta huvitav, et kas me oleme nagu defineerinud ära, et kes on professionaalne õpetaja. Ja loomulikult esimene asi, mis mul meelde tuli, et ma natukene googeldan, vaatan, mis öeldakse internetis selle kohta. Väga selle kohta ei öeldud midagi. Leidsin Mati Einmetsa ühe artikli, kus oli minu olest väga kenasti öeldud, et professionaal on inimene, kelles istuvad koos tänapäevased teadmised ning parim oskus neid elus rakendada ja ma arvan, et see sobib väga hästi ka professionaalse õpetaja kohta. Ja tegelikult täna me eeldamegi, et koolis töötavadki professionaalsed õpetajad. Ja kui nüüd küsida, et millest siis õpetajate professionaalsus sõltub, siis ma esitangi selle küsimuse saalile, et millest sõltub õpetaja professionaalsus? Kas ta sõltub vanusest, läbitud koolitüübist, tegevusvaldkonnast, hobist? Millest ta sõltub? Pakkuge välja. Millest? Hoiakutest, väga õige. Kohanemisvõimest. Oma tahtest. Loomulikult, kõik vastused on õiged. Ja ongi professionaalsus, ongi väga lai mõiste. Aga kui ma tõmbaksin nüüd paraleeli asjaarmastaja või amatööri või siis algaja ja professionaalse õpetaja vahel või mis tahe see eluvaldkonna vahel, elukutse vahel, siis ma arvan, et algaja on rohkem oma tarkuse ise välja mõelnud, aga prof teab, kuidas maailmas tehakse. Ja algaja seletab, kuidas tuleks teha, aga prof teeb ära. Ja kus need profid siis tulevad? Eks nad tulevadki koolist ja elust enesest, et see on kindlasti üks sümbioos ja siis kindlasti kogemustest. Räägitakse hästi palju hariduse kvaliteedist ja reformimisest, õppekavade reformist, koolireformidest ja nii edasi. Et siis, kui mõelda selle peale, et mis need sambad siis on, et mis on siis see kvaliteetne haridus või siis need reformimise kõige olulisemad sambad, siis ma arvan, et need on professionaalsuse tõstmine ja veel kord professionaalsuse tõstmine. Miks ma nii arvan? Sest ma arvan, meil võivad olla maailma parimad õppekavad, meil võib olla maailma parim infrastruktuur, meil võib olla maailma parimad vahendid. Ja hariduspoliitika, aga kui pole neid professionaalseid õpetajaid, kes seda kõike oskaksid ellu viia, rakendada, kasutada, siis mis on kõigest sellest kasu? Et see on üks küsimus, mis
on väga tõsine, kui ma mõtlen selle peale, et kui olen ka ise koolitanud õpetajaid, siis õpetaja on entusiastlik, silmad säravad ja kui ta pärast koolituse lõppu siis ütleb, kui küsida, et mida hakkad rakendama, siis ta ütleb, ma rakendaks küll, aga mul pole neid võimalusi. Et see on esimene asi, kuhu ma investeeriksin hariduses, et kui on õpetaja, kes on valmis kõike uut ja põnevat rakendama, mis annab kindlasti õpitulemustele kaasa, siis kindlasti peaks seda õpetajat toetama. Siin on nüüd üks pilt sellest, et kes õpetaja siis on, kus ta koolitub, kus ta oma teadmisi saab ja kuidas ta peaks käituma. Et see esimene pilt siin all on õpetaja, et kui õpetaja on ainult oma teadmistega üksinda, otsib ja hangib kõike üksi, siis kindlasti on see väga ajamahukas, väga ajakulukas ja kindlasti ta ei ole niivõrd professionaalne siis, kui ta saab seda jagada ja kogeda kellegi teisega. Esmane, kus me saame siis kindlasti oma kogemusi jagada ja vahetada mõtteid, näiteid tuua, on kindlasti kool, et me suhtleme oma vahel õpetajatega koolis, aga kui ma rääksin, et professionaal teab, kuidas maailmas tehakse, siis täna on kindlasti suund, et õpetaja peab osalema ka erinevates erialastes võrgustikes. Üks on see võrgustik, mis reaalselt saadakse kokku, nagu me täna siin oleme, ja ka need, kes täna siin ei ole, võrguvahendusel kuulavad, nad saavad sellest osa, nad kuuluvad sellesse võrgustikku, sest neid huvitab see teema. Ja siin on näha, kuidas tegelikult on see võrgustimine arenenud ja kuidas on õpetajate professionaalsus tänu sellele ka arenenud, et kuulutakse erinevatesse erialavõrgustikesse, kuulutakse erinevate hobidega seotud võrgustikesse ja mitte ei suhelda enam kui kolleeg kolleegiga, vaid suheldakse juba kui võrgustik võrgustikuga ja jagatakse seda parimat teadmist, seda parimat kogemust juba läbi erinevate võrkude. Ja kindlasti üks tulevikutrend ongi see, et õpetajad peavad kindlasti kuuluma erinevatesse võrgustikesse, nad peavad ka sinna ise panustama ja seal toimub üks suur õppimine ja harimine. Ja tänane professionaalne õpetaja ei saa olla ilma IT-alaste pädevusteta. Ehk siis, nagu on siin räägitud nendest haridustehnoloogilistest pädevustest, kui ma täna ei tea võimalusi, mis on, siis ma ei oska kindlasti neid kasutada. Ja kui ma ei kuulu kusagile võrgustikku, siis ma võin hakata ise jalgratast leiutama ja ma kindlasti ei leiuta seda, mida on leiutanud võib-olla teised oma kogemustega. Et hästi oluline on tõesti tänasel õpetajal, et ta kuulub erinevatesse võrgustikesse ja õppimine tulevikus üha rohkem muutub võrgupõhiseks. Kui nüüd rääkida sellest e-twinningu kogemusest, et e-twinning, ma panen selle videoga käima, et siis on võib-olla parem ka seda vaadata, et mis see e-twinning on. Ta on selline võrgustik Euroopa õpetajatest, kus siis tehakse koostööd õpetaja omavahel ja õpilased omavahel, et leitakse endale üks projekti partner, kus koostöös viiakse läbi siis ühist projekti, kus siis seatakse teatud eesmärgid, õppe eesmärgid, kuhu tahetakse jõuda ja siis lõpus tehakse siis projektidest kokkuvõtteid. Ja see võrgustik on toiminud juba, vist on kuskil 8 aastat ja üle Euroopa tänu sellele projektile on õpetajad hästi palju võrgustunud ja hästi palju üksteise kogemustest just õppinud. Ja see ei pea olema, et kui siin oli juttu eelnevalt, et rahast, et raha napib, siis täna ei peagi omama alati raha, vaid pead omama kiiret internetti ja pead teadma täpselt, kus on need õiged võrgustikust, kus on hea õppida. Ja Eglesit
siin ka juba mõne sõnaga rääkis, millised võimalused e-twinningus on õpetaja professionaalse arengu toetamiseks, et võib-olla siit ka nüüd need näited Euroopast, mida on tehtud. Twinningu õpetajatele, neil on tekkinud kogukonnad. Neil on tekkinud kogukonnad, kui ma võtan siin Eesti kontekstis, on maakonniti oma twinningu õpetajate kogukond, siis on üle riigiline twinningu õpetajate kogukond ja siis on veel üle euroopaline twinningu õpetajate kogukond. Ja neile peetakse siis, tehakse koolitusi, on erinevaid siis veebiüritusi, kohe nendest ka räägin. Et need õpetajad, kes osalevad juba projektides, on võimalik osaleda ka siis üle-euroopalistes ametialaste arengu töötubades, kus saatakse reaalselt kokku. Vahetatakse kogemusi ka reaalselt ja räägitakse siis oma kogemustest, oma näidetest. Teine, millest oli siin ka juttu, et üha populaarsemaks muutuvad erinevad õppimisüritused, mis ei ole kui päris e-kursused, vaid mis on lühemad, et nende üks eesmärk on, et mitte väga pikalt selliseid pikki ja mahukaid koolitusi teha, et see õppimisüritus ongi väiksem, et nad on kuskil 2-3 nädalat ja kestavad siis, et õpetaja nädalas kulutab siis kuskil 1,5 tundi kuni 2 tundi siis õppimisele, et ei oleks väga pikaajalised ja mahukad. Siis on e-twinningus oma portaal, kus on siis võimalik avalikusse vaatesse minna, kus on siis erinevaid näiteid ja siis koolituspakette välja pakutud, kui on ka siis sellised foorumilaadsed keskkonnad, mis on siis sellised privaatsed, kus õpetajad logivad sisse, saavad siis oma vastava huvigruppiga kokku, kas siis klassiõpetajaga, kui tal tekib küsimusi või tahab mingit näidet kogemust saada, siis on tal võimalik seda läbi foorumi saada. Siis on väljas seal e-twinningu lehe peal on Comeniuse Grundtvigi koolituste andmebaas, kus siis pakutakse välja ka erinevaid eneseharimise võimalusi. Ja ma näen küll, et üks tuleviku trend on need webinarid. Ja kuna algust on tehtud sellega ka juba Eestis, Heglega näitas, et haridustehnoloogid juba neid webinare korraldavad. Ühel webinaril on osalenud juba Marko kas 80-100 õpetajad peaaegu. Et päris populaarne on ja mille jaoks nad on head sellepärast, et nad on pärast järel vaadatavad. Ja ka seal e-twinningu üritustel ja nendel seminaaridel ja konverentsidel, mida alati on ka rõhutatud, on täpselt samamoodi, et tuleviku trend on erinevad webinarid, kus võetakse kitsalt üks väga oluline teema, mis on päevakohane, mida õpetajad sooviksid õppida, lindistatakse see ülesse ja kes ei saa siis antud hetkel seda vaadata, siis on võimalik järel vaadata ja nii nagu oli siin näha haridustehnoloogide kodulehel, et webinaarid pannakse üles, seal on võimalik ka veel kommenteerida ja on võimalik siis küsida seal võrgustikus midagi lisaks, kui jäi midagi arusaamatuks. Nii et kindlasti üks see trend on. Mul iluti oli hea võimalus osaleda e-twinningu konverentsil ja ka oli meil Olustveres seal seminar Tulevikukool ja sealt jäi üks märksõna sellelt koolit või seminarilt, et paljud ütlesid, et mis seminarilt meelde jäi see, et kui räägiti sellest tagurpidi õppetunnist või õppetööst või klassiruumist, ja et ennem loetakse kodus materjalid läbi ja kool on siis see, kuhu minnakse siis arutlema ja diskussioone pidama. Ja minul oli siis võimalus analoogsel eelkonverentsil osaleda ja siis ka konverentsil ja ma ise ka mõtlesin, et see oli ka natukene nagu tagurpidi, et eelnevalt oli siis 4 nädalat kestis siis selline õppimisüritus ennem konverentsi, et üks eesmärk oli siis, et omavahel tuttavaks saada, rääkida üldse sellest, et kui sa peaksid tegema reklaamklippi, et miks peaks e-twinningus osalema, siis tuligi see reklaamklipp teha, kõik pidid selle üles panema ilusasti, siis valiti sealt välja parimad reklaamklipid, siis oli
ülesandeid, kus tuli siis kirjutada, et milline on sinu parim kogemus projektist, jälle koondati need kokku, siis hääletati, milline on parim sinu kogemus, et tuua see veel kord konverentsil välja, kasutati erinevaid võimalusi, hääletusvõimalusi, et kogu siis konverentsi seltskond, kes siis pidi seal kokku saama, hääletasid. Siis oli webinar, kus siis tutvustati juba konverentsil tulemas neid töötubasid, et sa saaksid ette kujutuse, et sa teeksid kindlasti õige valiku. Ja väga palju selliseid toredaid üritusi ja neid tegevusi oli ennem konverentsi, mis andis sellise väga hea eelhäälestuse sellele konverentsile minekuks. Et kui sinna konverentsile sai minna, siis oli esimene asi, muidugi hakkasid otsima tuttavaid, et sa olid juba nendega nii palju seal eelnevalt suhelnud, tutvunud, vaatanud, pidid hindama igasuguseid asju hääletama. Ja sealt nopiti ka välja selliseid paremaid kogemusi, mis siis juba konverentsil ette kanti. Et see oli selline nagu tore kogemus, et ma arvan ka seda, et kui me väga palju peame koolitusi, et me tuleme kui kokku hakkame koolituma, siis ma näen ka tulevikus, et võiks ka sellist kogemust siin Eestis kasutada, et ennem koolitust või ennem seminari või ennem konverentsi on eelnevalt, et sa panustad sinna, sa jagad oma väärtustiku kogemust ja parimat saab ka konverentsil veel välja tuua. Et selline uus lähenemine minu jaoks küll vähemalt oli. Ja siin on siis näha, et kõik on juba, ei olegi väga näha, et väga rõõmsad ja juba on suured sõbrad juba esimesel õhtul. Siis teine väga hea õppimise koht tegelikult täna on ju internet. No oleks seda aega rohkem. Et mina viimasel ajal ei olegi väga käinud enam koolitustel, sest ma näen, et niivõrd tohutult palju on huvitavaid artikleid, koolitusmaterjale, näiteid, et oleks ainult aega nendega tegeleda. Ja kui ma praegu avan siit siis Edwinningu sõpruskoolide blogi, mis sai loodud aastal vist oli, siin alt on kindlasti näha ka, kas 2006, siis siin on jäädustatud kogu see tegevus, kogu see võrgustiku tegevus, kõik need koolitused, kõik need seminarid, kõik need konverentsid, kõik need ettekanded, kus on käidud, mida on nähtud, milliseid projekte on tehtud, et see on tohutu hea õppematerjal õppimise koht iseseisvaks õppimiseks, et siia võidki jääda ja sukelduda. Ja kui siin esimeses ettekandes oli juttu sellest, et üha enam need koolitused muutuvad personaalsemaks kuidas ma ütlen, et iga õppija seab endal ise eesmärgi tegelikult kuhu ta tahab jõuda, siis kui ma näiteks annaksin teile selle veebilehe kätte ja ütleksin, et õppige iga üks siit midagi, siis ma olen täiesti kindel, et punkti A me oleme kõik ühe koha peal ja kui me jõuame punkti B, siis kõik on erineva koha peal, sest iga üks valib just endale sobiliku, just selle, mis teda huvitab, just selle, mis ta tunneb, et ta tahab veel teada saada. Et täna, kui me räägime reaalsest koolitusest kusagil ruumis, siis me ikkagi pakume üldjuhul välja seda, et see ongi see teema ja me kõik saame seda ühtmoodi, aga veebipõhiselt on meil nagu rohkem valikuid. Ja siin on näha, et on ära süstematiseeritud, et näiteks kohe videojuhendid algajatele, osalege koolitustel, siin on näha, et koolitusmaterjalid on kõik väljas, juhendid, parimad projektid. Siin on näha veel, siis millest me ennem rääkisin, et igas maakonnas on oma võrgustik veel, saab veel klõpsata sinna, vaadata, mis seal tehakse. Ja täna on siis aasta on 2013 ja see võrgustik sai loodud siis 2006, et ta on olnud väga jätkusuutlik ja siin on tõsiselt häid materjale, et kui ma nüüd viitan sellele konverentsile, kus ma ise osalesin, et on lisatud ka siia siis igakord, kui keegi õpeta käib siis konverentsil, nagu me räägime, et peaks reflekteerima, et loomulikult, et tuleb üles kirjutada, tuleb kirjutada, mis oli hea, mida ma kasutaksin, miks ma kasutaksin, kus kasutaksin, sest muidu läheb see kõik kohe meelest ära. Ja siin on kõik kogu selle konverentsi sisu koos linkidega, näidetega, mida on üks teinud teine,
et see on tohutult hea õppimise koht ja ma näen, et see tuleviku õppimine liigub ikkagi selles suunas, et kui me räägime jälle professionaalsusest, et ma pean teadma, kuidas käib Euroopas, kuidas käib maailmas. Milleks siis õpetajale digitaalne arengumapp? Mina olen selline inimene, et kui mina millestki räägin, siis ma tahan kõigepealt mõistetes kokku leppida. Et me räägime täna väga palju samadest asjadest erinevas tähenduses ja defineerime neid erinevalt. Et minu jaoks on siis personaalne arengumapp autori tööde ja teiste materjalidega kogumik, kus autor pidevalt reflekteerib ennast ja annab hinnangu oma arengule. Ja arengumapi abil on lihtne teatud tööetapist kokkuvõtteid teha, aga ka vahetult jälgida inimese kui loomingulise isiksuse professionaalsuse kasvu. Miks ma selle reflekteerib tegin punaseks, et sellest täna väga palju räägitakse, et õpetaja enese hindamine ja reflekteerimine ja see kuidagi nagu natukene ehmatab. Aga mina olen nagu enda jaoks mõtlenud lahti, et miks ma ikkagi õpin. Et ma õpin ju selleks, et ma sean endale mingisuguse eesmärgi. Ja ma tahan ju teada, kas ma selle eesmärgi olen täitnud. Ja minu jaoks ongi see reflekteerimine see, et kui ma olen omal eesmärgi seadnud, siis ma nagu tahan seda natuke analüüsida, et kuidas mul on see läinud ja kuidas ma selle eesmärgi olen täitnud ja kas ma olen täitnud ja mida ma saaksin veel teha. Et see refleksiooni sõna ei tohiks täna ehmatada, kuigi jah, ma tean, et paljud õpetajad on nagu väga kohkunud, et jälle tuleb ennast hinnata, mingi enese hindamine ja nii edasi. Aga kui me teeme ta väga selliseks loovaks ja loominguliseks ja loomulikuks, siis ma arvan, et me tahaksimegi seda teha. Et kui nüüd digitaalsest arengumapist rääkida, siis digitaalse arengumapi üks definitsioon selle tuleviku õpetaja programmis on siis tõlgendatud, et on õppija poolt kasutusel võetud digitaalne keskkond, mis toetab personaalse arenguga seotud tegevuste esitlemist ja reflekteerimist digitaalsel kujul. Ja koolitajate koolitusel või nende koolielu aineekspertide koolitusel lasin siis ainemoderaatoritel kirjutada 3 märksõna, et mida nemad nagu peavad silmas digitaalse arengu mappi all, et kirjutage 3 märksõna, mis teile nagu kõige enam assotsieerub sellega, siis sealt tuli välja siis, et hästi oluline on jagamine. Et kui ma arengumappi pean, et siis ma panen sinna igasuguseid viiteid, linke, kommenteerin, et kui mina seda jagan ja kui seda jagab ka kolleeg, et siis see ongi jälle see õppimise koht, aga kui ma seda ei tee, siis me oleme jälle vaesemad. Ja jagamine tuli ka sealt välja, et see on hästi oluline. Milleks siis digitaalne arengumapp vajalik on? Et siin ma juba tõin välja, et õpikogemuse jagamine ja üksteiselt õppimine väga oluline. Et mul on küll väga hea meel, kui ma saan oma õpikogemust jagada, sellepärast, et siis ma veel suurem hea meel on mul selle üle, kui keegi leiab, et see on väärtuslik kogemus, et see on nagu tunnustus või preemia, mida sa oled teinud. Ja võrgus ohtes, et miks just digitaalne, me õpimegi teisi jälgides, nende tegevust kopeerides, omastades ja arendades võõrad ideid, aga kindlasti me peame viitama nendele. Ja võõra kogemuse omandamine on tähtis osa just selles professionaalses arengus. Ja nagu ma ütlesin, et internetis on selleks 1 000 000 võimalust. Ja kui me räägime arengumapist, siis me ei räägi enam lihtsalt kui netis surfamisest, vaid kui regulaarsest ja hästi organiseeritud tööst arvutivõrgus. Et üks väga oluline märksõna on täna süsteemsus. Et kui ma enda jaoks loon selle digitaalse arengumapi, siis ma loon enda jaoks ka süsteemi. Et kuhu ma midagi korjan, vaatan, pean ja kui ma lähen kunagi sinna jälle mingil ajal tagasi hakkan vaatama, siis mõtlen, oh, ma olen isegi selle teinud või? Issand, mul ei ole üldse meeleski, et see tuletab meelde, et tegelikult see oli tore asi, aga miks ma teda ei kasuta, aga muidu ta kaob mulle kuskil. Ja siis veel need mõned märksõnad, et milleks on vajalik digitaalne arengumapp ja ma räägin siin puhtalt enda kogemusest, et enda arengu jälgimiseks, süstematiseerimiseks, kogemuse jagamiseks, enese esitlemiseks, oma professionaalsuse tõestamiseks, sest kui me räägime
kuna ma ise töötan kutsekoolis, et Sirjega siin hindasime esimesi kutseõpetajaid ja nad pidid tegema oma arengumappi, siis loomulikult nad pidid läbi selle arengumappi oma professionaalsust tõestama. Ja kui paperkandjal see tehakse, siis on teda natukene ebamugav kanda, sest ma arvan, et minu arengumapp on 3 sahtlit võib-olla. Et kui ma peaksin kuskil tõestama minna, siis ma tahaks kõik kaasa võtta. Aga digitaalsel kujul on mul teda nagu mugavam kaasas kanda, kas siis mälupulgaga või internetis. Ja üha vajalikumaks ta muutubki see tõttu, et õpetajad peavad rohkem hakkama ennast reflekteerima, hindama, oma professionaalsust tõestama just digitaalsel kujul. Ja minule meeldib väga, et mina olen süsteemi inimene, et kui on palju asju teha, siis peavad olema kõik süsteemis ja mulle meeldib, et kui ma ise saan vahest küsida ja ise vastata, olla nagu muff. Ja siin mul on üks näide, et kuidas ma just nende digivahenditega püüan ka oma tööd natukene süstematiseerida. Et kõik tulevad ikka kokku korjata. Ja minu jaoks oli see hästi suur avastus see, et küll ma mõtlesin süsteemi välja, et ma ei suutnud kuidagi mõelda ikka, et kuidas ma ikka kogun oma asjad kogu aeg kokku, kus ma käin, mis ma teen, et jälle kui on vaja mingid kutsed taotleda, seal andragoogika kutsed, jälle küsitakse ja jälle mul ei ole, siis ma tegin enda jaoks süsteemi. Nüüd mul on töölaual. See 2011 aastal on saanud juba 2013. On mul link. Võtsin praegu selle linki lahti, kus mul on need tulemused, et kõike pea olema kogu rahvale nähtavad, et osad on mul parooli all. Aga sisestusvorm, see on nagu muffi oma. Et kui ma kusagil käin, siis ma kirjutan kohe lõpsan oma töölaual, kus ma olin, mis see oli. Koolitamise puhul ka osalenute nimekiri, koht, aeg, muu oluline informatsioon ja saadan endale enne jälle sinna infosüsteemi, oma infosüsteem. Ja kui on aasta lõpp, siis ma teen sealt kokkuvõtteid ja oi kui palju asju neid, mis üldse ei ole enam jälle meeles. Et väga hea on süstematiseerida ja oma arengumappi siis need koontid teha, et kokkuvõtteid teha. Hea lihtne viis ja väga hästi siis need vahendid lihtsustavad minu tööd. See mulle väga meeldib. Ja siin on mul nüüd üks arengumapp, mis meie üks kutseõpetaja teeb, ta tahab minna siis kutseeksemit tegema või kutsekvalifikatsiooni taotlema ja käis siis ka uurimas, et kuidas ja mis moodi teha, võib ka teha PDF-failina selle, mida ma täna ei pea enam väga kaasaegseks, et leidsime võimaluse, et teeb oma aja veebis, siis teeb oma digitaalse arengumappi ja siin on tal siis hästi mugav kõik asjad lisada ja siis oma professionaalsust tõestada. Kuidas luua oma arengumapp? Et nagu ma ütlesin, et väga ei taha nende suurte arengumappidega ringi liikuda. Et selleks on siis digitaalsed lahendused. Ja üks selle tuleviku õpetaja koolitusprogrammi mooduleid on eelmoodul, kus ongi vaja igal õpetajal luua oma digitaalne arengumapp selleks koolituse tarbeks. Neid arengumappe võib olla erinevaid igal inimesel, see on tema vaba tahe ja küsimus, aga miks just koolitusel, et kuna see koolitus on hästi tihedalt seotud ka enesereflekteerimisega, on erinevate ülesannetega, mida ta peab ise läbi tegema, mida ta peab õpilastega koos tegema, et järgmine kord koolitusele tulla, siis on see koht, kus ta saab koondada kokku kogu selle 5 mooduli oma koolituse sisu ja see on tema jaoks hiljem kui väga väärtuslik õppematerjal, koolitusmaterjal, mida ta saab ise pidevalt täiendada. Ja kui pärast Piret tuleb rääkima, siis Piret näitab ka mõndasid näiteid nendest digitaalsetest arengumappidest, mida juba täna õpetajad koolitustel on teinud. Ma võtan selle linki ka lahti, et see eelmoodul on mõeldud nüüd läbimiseks täiesti iseseisvalt. Kõik materjalid, juhendid, kõik on olemas ja on ka tekitatud siis kogukond, et kui keegi jääb hätta, siis on alati keegi, kes võrgustikus aitab ja juhendab sind.
Siit digitaalse arengu mapi juurest ma võtan lahti ühe selle linki. Siin on ka näited toodud, et väga oluline on siis keskkonna valimine. Sellest ma olen ka väga palju rääkinud erinevates nendes töögruppides, et mulle nii väga meeldib, kui tehaks üks väga lihtne, keskne õpetaja digitaalse arengu mapi keskkond. Et on olnud siin õpetaja e-portfoolio keskkond, mis on hästi suur. Et õpetaja ei vaja seda, õpetaja vajab sellist hästi lihtsat tööriista. Et ta ongi, et võtab lahti, logib sisse ja ta on eestikeelne ja ta seal toimetab ja reflekteerib ja lisab oma asju, et algajal õpetajal oleks väga hea. Et kui valid endal digitaalse arengumapi vahendid, siis hästi oluline on siis keskkonna valimine, kui keerukas on ülesehituselt, kui avatud ta on, kas on võimalik ka üksikuid lehti panna mul parooli alla, kogu mappi, kuidas ma seda jagada saan ja nii edasi. Et need on need küsimused, mis tekivad, kui ma hakkan endal seda keskkonda valima. Aga kõik see on kirjas siin selles eelmooduli materjalis, nii et ei tohiks tekida seda võimalust, et ei saaks hakkama. Ja ma näen täna siin ruumis neid inimesi, kelle arengumappe ma olen juba näinud, kes on kenasti lisanud siia tuleviku õpetaja võrgustiku lehele. Tatjanat ma näen siin kohe. Hästi tore arengumapp oli tehtud, iseseisvalt tegi ja toimetas ja väga tore. Ja kuidas siis toetada oma professionaalset arengut tulevikus? Et võtan siis selle ettekande kokku, et osalega aktiivselt eriala võrgustikes, huviala võrgustikes. Leidke parimad viisid aktiivseks suhtlemiseks ja kogemuste vahetamiseks, listid, foorumid, Skype-list, Facebooki kogukond. Jagage oma parimad praktikat ja väärtuslike kogemusi, avalikustage oma parimaid asju. Et ärge kartke seda, et te ei ole nähtavad siis, kui te peidate oma sahtlis. Et mulle väga meeldis, kui kunagi Allar Veelma ütles, et ei tohi näidata oma õppekavad jutumärkides, et see on minu nunnu ja see on sinu nunnu. Et tegelikult me peaksime sellest nüüd üle olemas, et sellest on meil kõigil väga kasu, kui me jagame oma asju. Et temagi mõte oli see, et peaks jagama. Ja jäädustage oma areng digitaalses arengumapis. Teate, kui tore on vaadata ka tagasi, et see minu esimene arengumapp lõin aastal 2005 ja isegi varem, sai juba 10 aastat täis. Et kui ma vaatasin tagasi, tegelikult oli väga kiht vaadata tagasi, mis 10 aastat on tehtud ja sealt on näha see areng, mis tegelikult on toimunud ja see on väga, väga, väga lahe. Kuidas siis toetada õpetajate professionaalset arengut? Et ma arvan, et te saite ka nendele küsimustele siin vastused, mis siin jäid need märksõnad kõlama. Et ja ise, olge nähtav, osalege võrgustikes ja paar mõtet, et tuleviku trend on kindlasti need lühemad õppimisüritused, fokusseeritumad, need webinarid, millest tuleb siin ka juttu ja mida ka haridustehnoloogid kindlasti oskavad koolis nõustada ja juhendada, kuidas selliseid pooletunniseid, tunniseid, toredaid õppimisüritusi korraldada. Et minu poolt aitäh, et äkki teil on küsimusi. Kaarel Haab. Küsimus on selles, et milline on, kui me räägime õpetajate õppekavast ja kutsestandardist, ja nende omavaheline vahekord ja milline on nende vahekord Eesti kõrghariduse standardiga. Selle küsimuse taustaks on, et mis on teadmised, see väide, et tänapäevased teadmised on tarvis, on vaja osata need kasutada, see on liiga laiali valguv, kui me ei tea, millistest teadmistest on juttu, kas on juttu empiirilistest ja konkreetsetest teadmistest, mille maht võib olla lõputu ja mis ei kehti erinevates kohtades. Ja tegelikult, kui me võtame kõrgharidusstandardi, siis seal on väljunditeks esiteks see, et on tarvis teada ülevaadet tähtsamatest teooriatest ja teiseks on tarvis mõningaid teooriad ja mõisted ka osata praktikas kasutada. Nii et selliselt peaks õpetaja kutsestandard olema sõnastatud ja samuti ka õppekava. Nii et sellisel juhul on need teadmised määratletud, sest nende teooriate arv ei ole lõputu
ja selliselt on võimalik siis nagu minna üldisemalt konkureetsemale, aga vastasel juhul, kui me räägime teadmistest üldse, siis aineõpetajate puhul see seostub otse kohe aineteadmistega ja ei tarvitse üldse seostada pedagoogiliste teadmistega ega ka siis arusaamisega, mis haridussüsteemis toimub, milles seisneb juhtimine ja kuidas mõjutab hariduspoliitika, õpetajat ja nii edasi. Nii et kuidas on siis see õpetajate õppekava ja õpetajate kutse standard seostud, minu meelest on isoleeritud kõrgharidusstandardiga? Kahjuks see ei olnud täna minu loengu teema ja ma ei ole ka õpetaja kutsestandardi looja, aga ma sain nagu aru, et mis see küsimus oli, et kuidas on seotud, minu teema oli nagu, kuidas professionaalset arengut toetada läbi koolituste, kuidas arendada ennast, et ikka läbi võrgustike ja kui erialast rääkida, siis ikka läbi oma erialaste võrgustike. Mõlemaid. Kogemusi saab jagada mõlemaid võrgustikus. Rohkem käsi üles tõusmas ei näe. Täname Varjet. Aitäh, Varja. Aitäh.